maono opatsani nkhani ndine Sibongezi Yambo kuyamba mitu yake. Bungwe loza chakudya pa dziko lonse lapansi la WFP lachenjeza kuti njala ingathe kufika povuta kwambiri mdziko lino kamba kakuchepa kwa ndalama pomwe mabungwe othandiza akukumana ndi mavuto azachuma. Mkulu wa bungwe ili mdziko lino Simeon Ndehera wanena izi pomwe bungwe ili langopeza 20% yokha ya 701 billion kwacha omwe ikufunika kuti idyetse anthu 27 million omwe akufunika chakudya kumwera mu Africa. 5.7 million mwa iwo ndi Malawi. Padali pano katswiri pa nkhani za ulamuliro wabwino a Victor Chipofya wachenjeza kuti asasakaze chuma cha boma chomwe ati chingathe kugwiritsidwa ntchito podyetsa anthu okhudzidwa ndi njala. Tindipotiri. Bungwe la World Food Program WFP latolera 20% yokha ya ndalama zomwe likufuna kuti lidyetse maiko angapo kuphatikizapo Malawi, Zimbabwe ndi Zambia omwe akhudzidwa ndi chilala chomwe chinadza ndi nyengo ya El Nino. Mkulu wa bungweli Simon Daniel wati maiko ndi mabungwe omwe amathandiza maiko ena aganiza zochepetsa thandizo kamba ka mavuto a maiko awo, mavuto azachuma omwe akhuza dziko lonse lapansi komanso nkhondo m'maiko a Israel ndi Ukraine. Daniel aonjezera kuti pomwe Malawi pafupifupi 6 million ali pa chiopsezo cha njala pakati pa miyezi ya Oktoba chaka chino ndi Machi chaka chamawa, kuchepekedwa kwake kungachititse anthu ambiri kuvutika. Katswiri pa nkhani za ulamuliro wabwino a Victor Chipofya wati ni nkhani yokhumudwitsa ndipo walangiza boma kuti lichilimike ndi kuyika ndondomeko zabwino zomwe lingathandizira Malawi ndi kuthetsa mavuto popanda umangodalira thandizo lakunja. Nthawi zina mavuto omwe timakumana nawo makamaka ngati anjalawa timakhala tikuwapanga tokha chifukwa takhala tikulandira chithandizo kuchokera kwa mabungwe ngati WFP kwa nthawi yayitali. Pakadali pano atsogoleri athu ngati dziko timenera kukhala anthu oziyimira patokha ani tikutha kumazithandiza tokha chifukwa chokuti kupita kutsogoloko kusonyeza kuti anthu omwe amatithandizaja nawonso akukumana ndi mavuto awo osiyanasiyana, ndiye sungapite ukathandiza kwina pamene iweyo uli ndi mavuto ako m'nyumba mwako. Mwezi wa Machi chaka chino boma linalengeza kuti maboma 23 a dziko lino ali pa ngozi ya njala pomwe linati mabanja 2 million akhudzidwa. Ndine Western Guta kulilongwe. Msonkhano waukulu wa masiku atatu wa chipani cha MCP Mathero Sabatayi kulilongwe watha ndi pempho loti mamembala a chipanichi achilimike kuti chipanichi chidzapambana pa chisankho chaka chamawa. Kasima Ubende zambiri. Panachitika ndithu zingapo pa msonkhano umenewu, mwazina aunikanso malamulo komanso asankha komiti yoyendetsa chipani chimenechi, komanso anthu amene anachita msonkhano umenewu agwirizana zonena kuti President Lazarus Chakwera amene ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi ndi amene azayimire chipani chimenechi pa chisankho chomwe chikuyenera kuchitika chaka chamawa. Ndipo mukuyankhula kwake President Lazarus Chakwera anati ndiokondwa kuti msonkhano umenewu wachitika, koma walangiza omwe apambana pakadali pano amene asankhidwa kukhala m'maudindo osiyanasiyana kuti aonesetse kuti akutumikira chipani chimoyenera, komanso aonesetse kuti pakadali pano sakudikiranso nthawi koma akuyamba kugwira ntchito zolimbikitsa chipanichi m'magawo osiyanasiyana, komanso apempha ndithu kuti asabweretse kugawanika m'chipani chimenechi. Iyeyo anatsindika ndithu kuti chipani cha MCP sichikutuluka mboma, kunena kuti chipani chimenechi ndithu chikhale chikulamula dziko lino mwina kupitirira mchaka cha 2025. Ngokamba ndithu kuti pa chisankho chimene chinachitika thumwi zinasankha maudindo ochepa chabe, maudindo ena otsatira kwa amene anasankhidwa maudindo osiyanasiyana pano akuti awasankhabe, ndipo nthumwi zapereka mphamvu kwa President Lazarus Chakwera, komiti yaikulu ya chipani imene ayisankha kumene, komanso apa mpando wa chipani chimenechi mzigawo zosiyanasiyana kuti akumane pasanafike pa 31 mwezi uno kuti asokerere maudindo ena amene msonkhano umenewu sanakwaniritse kuti asankhiremo anthu. Padali pano chipani cha MCP chati chikukhulupirira kuti msonkhano waukulu wachipangitsa kukhala champhamvu kwambiri kuposa kale. Mwazina msonkhanowu omwe unali wa masiku atatu wasankha komiti yatsopano yoyendetsa chipanichi, komanso chavomeza President Lazarus Chakwera kuti adzachiyimirire pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko chaka chamawa. Akhezi Msukwa ndiwo anali wapampando wa komiti yomwe imayendetsa msonkhanowu. Chachikulu chimene chandisangalatsa ineyo ngati nkhala mpando wa komiti imene imayendetsa mwambo umenewu ndiwo kuti zisankho zitachitika
palibe hata pamodzi poti ndamvapo kumene kuti mwina wakuti wakwiya ati sinaende bwino kapena wanyanyala chipani onse mwaona nali muno ndipo president athu atilimbikitsa tonse kuti tiye tonse tigwire ntchito ndi chipani. Mwaona anthu abwerera mchipani ena oti anali atachoka koma panopo anabwerera mchipani and president athu anazanena kuwauza kuti mene timapanga zisankho kunja kuti tiye tilolerane tabweresani wina aliyense amene afuna kupikisana nawo. Ndiye izi zosangalatsa zimene ndaonapo pa convention imeneyi. Chipani cha Congress zimene chimapanga chikakukhulupirirani chimakupasani ntchito kuti mukagwire. Ndi apa ndiye kuti chakakhulupirira zeda president ndine kimene chayikapo kale chiko apa ma directors onse ali m'malo mwake amene afunika ndi owathandizira ma directors aja. Ndiye president athu ananena kuti taina kuyang'anapo zinthu zingapo tikamachita filu neki timafika kuti neki khale yoti ili gender balanced, neki yoti kuyang'ana mipingo kuti mipingo yakhalamu bwanji yena iliyonse, neki yoti kuyang'ana mphamvu kuchokera mu region kuti ukuku region kwalo anthu angati region iyi kwalo anthu angati. Ndiye that's why you find kuti committee maona kuti tikapita pa masankho chiko pasankho pacho simungadziwe kuti region iyi yaperekapo anthu angati koma tikapereka ku neki choncho ikadziwa kuti region iliyense yaperekapo anthu awo. Gawo loyamba la ntchito olimbikitsa za internet digital Malawi ikupita kumapeto mwezi wa Oktoba chaka chino. Akuluakulu ati pali ndalama zina $150 million za ku America zomwe azigwiritse ntchito mgawo lachiwiri zaka zitatu ndi thandizo lochokera ku World Bank. Mkulu woyendetsa ntchitoyi a Chimwemwe Matemba wati $70 million azayigwiritsa ntchito mu zaka ziwiri zoyambirira pomwe $80 million azigwiritsa ntchito mchaka chachitatu pofuna kutukula ntchito za internet. Achiyamwaka afotokoza yayambaso msanga yachiwiriyo pamene ina ikutha Oktoba ina yatani yayamba kale kutanthauza kuti tachita bwino. Inde mwina sitinathe kuwafotokozera bwino kwambiri anthu koma aliponso ambiri amene akudyerera zipatso za programu imeneyi. Nkhani ndiyakuti Malawi aliyense apezeke kuti alinako kuthekera kumapanga zinthu pa foni yake. Akhale ana skulu akhale nako kuthekera nawonso koma asamachite kupita kutali kuchoka pa university kapena pa college malo ophunzirira pa technical college kapena pa secondary school kuti akapeze akalumikizane ndi anzawo kapena akalumikizane ndi zipangizo zofunika pophunzira. Koma pamalo omwewo ngakhale kuma hostel kumalo amene amagona athe nthawi iliyonse imene afuna kupita kulowa pa makina a intaneti athe kupitapo ndi kumapanga maphunziro awo. Ndiye ndi chinthu cha mtengo wapatali, chinthu chosangalatsa kwambiri chifukwa ndi cholinga cha boma ili kunena kuti aliyense afikiridwe ndi makina machitidwe amakono kaya kufalitsa nkhani, kulandira uthenga, kupititsa uthenga, kupeza zinthu, kupeza maservice osiyanasiyana tidzapeza mosavuta. Akatswiri zomangamanga agwirizana kuti poonetsa kuti akumanga zinthu zabwino zopitirira ku nyengo zosiyanasiyana akuyenenso kulimbikitsa kusintha kaganizidwe ka anthu ndi kukana katangale mdziko lino. Kati omwe atulutsa lachisanu kumaliza pa msonkhano wawo waukulu omwe umachitika ku Mangochi iwo ati aliyense andi gawo pofuna kukhala ndi zomangamanga zabwino ndipo zitha kuchita bwino ngati pali kusintha kaganizidwe ndi kupewa ziphuphu ndi katangale. Padali pano mkulu wa bungwe la maiko amu Africa lona za chilungamo pa nkhani za zomangamanga Infrastructure Transparency Initiative Olivier Kabatwaire ati ndi okhutira ndi chidwi chomwe bungwe la National Construction Industry Council of Malawi linacho potukula ntchitozi mdziko lino. Rafa Mnozo walemba ripoti ili. Posatira msonkhano wa masiku atatu wachisanu mchiwiri wa akuluakulu ona ntchito zomangamanga mdziko muno komanso maiko ena umene umachitikira ku Mangochi ndipo watha lachisanu, akuluakuluwa agwirizana zinthu zingapo zoti achite pofuna kuti atumikire anthu bwino ku nkhani zomangamanga. Nthumwi ku msonkhanowo zagwirizana kuti atumikire anthu pofuna kumanga zinthu zimene nzolimba komanso zopirira ku nyengo zosiyanasiyana. Akuyeneka kuti anthu agwepo posintha maganizidwe pochita pa zinthu komanso kuti apewe kupanga nkhani zakatangale. Mkulu wa bungwe la National Construction Industry Council of Malawi NCIC Gerard Konje araonetsetsa kuti zosalira za ku msonkhanowu zikwaniritsidwe. Zomangamanga zimakhuza wina
aliyense. Ndi anthu apereka maganizo awo, anthu apereka zinthu zina zoti tiyenera kumachita, komanso anthu aperekanso zisazo za zinthu zabwino zimene zakhala zikuchitika. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu bungwe la Infrastructure Transparency Initiative limene limaona nkhani za chilungamo pa nkhani zomangamanga a Olive Kawatawire ati iwo ndiokhutira ndipo ali ndi chikhulupiriro chonse kuti dziko la Malawi likwanitsa kupita patsogolo pa nkhani zomangamanga. Iwo anati izi ndi malingana ndi mmene nthumwi zinaonetsera ku msonkhanowu mmene zachitira pa nkhani zomangamanga. Msonkhanowu unali wa masiku atatu. Kwambiri nthumwi zimaona mmene zingapititsire patsogolo nkhani zofuna kupititsa patsogolo kamangidwe ka zinthu zabwino zimene anthu angasangalale nazo, zokhalitsa komanso zopirira ku nyengo zosiyanasiyana. Ndipo nthumwi zina zinachokera m'mayiko monga ngati a Zambia, Tanzania komanso United Kingdom. Malo mwa ZBS ndo Rafael Mlozowa. Muna nkhani pano pa Zodiac tonenso mitu yake mmauno. Bungwe lona za chakudya pa dziko lapansi la Environmental Society of Malawi WESM lati vuto lakulephera kupeza madzi aukhondo dakali lalikulu pakati pa anthu okhala mozungulira nkhalango yotetezedwa ya Nkhotakota zomwe zikuwayika pa chiopsezo cha matenda monga kolera. Mkulu wa WESM ku ofesi ya Dwangwa Yasin Rashid Malandula wati ntchito yomanga mpanda mozungulira nkhalangoyo inachititsa anthu omwe amakatunga madzi mkati mwake kumalephera kupeza madzi aukhondo. Padali pano WESM yati ndi thandizo la bungwe la Bridge IT Water Foundation la ku Australia lakwanitsa ntchito yakugwiritsa ntchito pafupifupi 80 million kwacha pofikira ena mwa madera awa ndi ntchito yokumba mijigo. Winston Kayimira ndi zambiri. Pali vuto lakusowa kwa madzi aukhondo pakati pa anthu okhala m'madera ozungulira nkhalango yotetezedwa ya Nkhotakota Wildlife Reserve zomwe zikuyika miyoyo ya anthu pa chiopsezo cha matenda monga kolera. Izi zachititsa bungwe la Wildlife and Environmental Society of Malawi WESM kuyamba kukumba mijigo m'madera awa kudzera mu ntchito yomwe likugwira ndi thandizo la bungwe la Bridget Water Foundation la ku Australia. Mkulu wa bungwe la WESM ku nthambi ya Dwangwa Yasin Rashid Malandula wati pakanali pano akwanitsa kukumba mijigo 6 ndipo mijigo ina 31 yomwe inaonongeka ayikonza. Iwo anena izi atatsekulira mijigo midzi ya Chiutula, Kadamanja komanso Matelezi. Kunayikidwa waya umene umateteza kuti nyama zisatuluke kuti zingaononge katundu wa anthu. Choncho midzi ina imatenga madzi awo akumwa mu nkhalango mmenemo. Chifukwa cha chimenecho, chifukwa cha kubwera kwa waya ndi kuti nkhalango ija inatani amakanika kupita kukatenga madzi. Ndiye ifeyo mu chaka cha 2017 tinaona kuti anatiuza anthu kumudziwa kuti pali vuto limeneli, ndipo titamanga kafukufuku tinapeza adi kuti pali vuto lalikulu kwambiri. Pakanali pano akaipa banda omwe ndi mkulu wa kampani ya Waters Life Solution imene ikugwira ntchito yokumba mijigoyi ati kampani iyi yalimbikitsanso ntchito yodzala mitengo m'madera awa. Tinageza kuti malo onse omwe tikumba mijigo tisitengako mbali pa chilengedwe ozala mitengo, ndipo omwe tayika mjigo timazalapo mitengo. Timazala mitengo monga ya mafruits kama orange, mitengo ya chilengedwe ndithu. Kumbali yawo apita Fave omwe bungwe lawo limagwira ntchito ndi Bridge Waters Foundation ati ndi okhutira ndi momwe ntchito ikuyendera. Malo mwa Zodiac boma la Nkhotakota ndine Winston Kayimira. Bungwe la Atolankhani omenyera ufulu wa zachilengedwe lapempha anthu mdziko lino kuti agwirane manja pa kampeni yothetsa agwiritsidwe ntchito ka maplastic opyapyala kuti dziko lino liteteze chilengedwe. Yemwe wasankhidwa ngati mtsogoleri watsopano wa bungwe la AEJ Titus Lindsay wanenezi ku Lilongwe atatha kuyenda ulendo wa ndawala omwe cholinga chake chinali kudziwitsa anthu zakuyipa kugwiritsa ntchito maplasitiki. Alinzi ati boma komanso nthambi ya mabwalo a milandu zichiyimike poteteza zachilengedwe chifukwa zimapereka moyo ku zolengedwa. Alinzi afotokoza. Lero timachita zionetsero ku Mazabata zimene tikufuna kukakamiza boma komanso mabwalo a milandu kuti asamachite chisoni pa nkhani yowalola wanthu makampani ndi magulu osiyana kuti azipanganso maplastic opyapyala amene amatenga zilumika kuti anyale kapena kuti aole. Ndi maplastic okhawo amene akutha
kuthandiziranso kuononga zachilengedwe zimene pamapeto ake zomayika chiopsezo miyoyo yathu. Tikufuna kuti pamene akhothiwo adziganiza omapereka chigamulo aziza kuti kuli ena ake asongola nyanga zawo kumbali enanso akuona enanso akuyang'anira ndipo akuyembekeza kuti mwina zinthu zizikhalitsa bwino. Cholinga chathu kwabwino choti tikufuna kuti opanga majumbowa sitikuwapempha kuti asiye, tiwakakamiza kuti asiye, koma ifoti ifeyo tilibe mphamvu yothekera kuti tokhalira kukonga zimenezi. Ndiye tikudaliranso mabwalo milandu amene amagwira ntchito imeneyo. Ndiye tikuwapempha mabwalo milandu kuti kachisoni pankhani kana kachepa pang'ono anthu etu udziwa ali ndi ufulu wochita malonda, komanso kumapeto kwa malondako pali anthu ena miyoyo yawo ikukhala chiopsezo. Kulankhulaso mwambo umkulu wa bungwe la SONEC Julius Ng'oma wati zotandaulitsa kuti chiletso chomwe boma lidayika chikukumana ndi mavuto, choncho wapempha anthu kuti athandize mabungwe kuti apeze chipambano pa ntchitoyi. Pali zinthu zambiri zimene tingathe kugwiritsa ntchito kupatulako ma thin plastics kunyamulira kandi kunyumba kandi kumakampani zilipo zambirimbiri mmene ma thin plastics ankabwera ku Malawi kunoko. Amalawi anali kale akugwiritsa ntchito tirazini. Pali mabasiketi amene amatambulukidwa ndi milasa, pali zinthu zina zoti zimapangidwa ndi makatoni zokuti zimagwiranso ntchito bwinobwino othandizira Malawi kuti anyamulire katundu osiyanasiyana kandi magrosale kandi makampani osiyanasiyana. Ndeti kunena kuti ngakhale anthu ena ochepa amene akupanga maplastic amene akukakamira kuti azipanga ma thin plastics, manjirazo zilipo zina ndi zimene timazilalikira siku lalero amene timapanga kumano wathu maso amene tinayenda kuchoka ku middle ground kuzafika Malawi napa Gamecom. Katswiri wa ntchito zomangamanga Joseph Rapson wa zaka 61 wadzipereka kumanga nyumba yophunziriramo ana amilambo yamba mwaulere mudzi mwa Musa kwa Nyalala ku Balaka. Rapson wati anaganiza zosonkhako luso lake kwa ulere kuchituko chomwe wati chithandiza iwo eni posalabadira kuti akadatha kupeza 1.5 million kwacha pa ntchitoyi. Mkulu wa bungwe la Wolfcrat Mary Luhanga wati iwo athandiza ndi zipangizo zonse monga simenti, malata ndi zina zomwe zagulidwa zomwe anthu amudziwu sakanatha kugula. Bungwe la maloya la Malawi Law Society lalowa mu mgwirizano ndi mabungwe a Financial Intelligence Authority ndi MISA Malawi pofuna kuthana ndi milandu yokhudza ndalama ndi kulimbikitsa ufulu wa atolankhani. Wachiwiri kwa president wa bungweli Tusume Maungulu auza atolankhani kuti akuyembekezera kuti ubalewu uteteza zokhumba za anthu ndi democracy. Mkulu wa bungwe la MISA Malawi Gordon Matonga atachita zotheka kukambirana ndi bungwe la Malawi Law Society pofuna kuthana ndi malamulo ena omwe akuphwanya ufulu wa atolankhani. Christopher Sande ali ndi zambiri. Wachiwiri wa president wa bungwe la maloya la Malawi Law Society Tusume Maungulu wati mabungwe a Financial Intelligence Authority FIA ndi MISA Malawi ndi ena mwa mabungwe omwe ndi ofunika kwambiri mdziko lino. Maungulu ati nkoyenera kugwira ntchito molimbika pofuna kuthana ndi milandu yokhudza kuzambaitsa ndalama komanso kuonetsetsa kuti atolankhani akugwira ntchito yawo mosaopsezedwa maka pomwe dziko lino likuyembekezera kukhala ndi chisankho chaka chammawa. Kugwira ntchito limodzi kupanga mgwirizano umenewu kuti tiziyendera limodzi kuthandizana kuti muchitidwe kapena milandu ijamati financial crimes yokhuzana ndi ndalama zomwe zimachokera mwina ku ntchito zoti zosalolezedwa ndi malamulo. Pachichewa mwina tinganene kuti ndalama zomwe mwina anthu akugwiritsa ntchito kuchokera mwina kugulitsa kapena tinaenda kuti mankhwala osaloledwa drug trafficking, komanso ndalama mwina zomwe zimachokera pamene mwina anthu ena kuchita lofufuza milandu yokhudza ndalama la FIA Dr. Jean Filippo Priminta wati ali ndi chikhulupiriro kuti maloya adzipita ku bungweli kukanena akaona zinthu zina zokayikitsa zokhudza milandu ya ndalama. Kumbali yake mkulu wa bungwe la MISA Malawi Gordon Matonga wati achita zotheka kukambirana ndi bungwe la Malawi Law Society pofuna kuthana ndi malamulo ena omwe akuphwanya ufulu wa atolankhani. M'malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande.
Bungwe la Green Belt Authority GBA lapeka ndalama zachiputa misozi kwa manja 438 mboma Salima ni ndalama zoposa 250 million kuti achoke malo omwe kampani ya Salima Sugar ikufuna kuonjezera munda wa mzimbe. Mkulu wa zaulimi wamthirira ku bungwe la GBA Dr. Chisomo Kumbuyo wati izi zithandizira kuti kampani ya Salima Sugar iwonjezere matani 18,000 a mzimbe yokolola pa chaka. Exercise imeneyi tikuyelekeza kuti pafupifupi tigwiritsa ntchito ndalama zosachepera 498 million kuthandizira mabanja ma households 1000. Koma ndime imene tayamba leroyi tikuyembekezera kuti tigwiritsa ntchito ndalama pafupifupi 250 million kusamutsa mabanja pafupifupi 438. Gawo lachiwiri tikuyembekezera kuti zonse zikayenda bwino mtsiku la lero tingathe kuliyamba pafupifupi masabata awiri kuchokera lero. Andi ntchito imeneyi ikatheka bwinobwino tikuyembekezera kuti pali malo osachepera 438 hectares amene kampani ya Salima Sugar ingathe kugwiritsa ntchito. Koma mu plani yake ya chaka chino Salima Sugar iliyokonzeka kukonza malo pafupifupi 100 hectares. Ndiye tikatengera ndi mmene production ya chaka chino yayendera chifukwa pa average timapeza pafupifupi 180 tons per hectare. Tikuwerengera kuti tingathe kuonjezera production yathu pafupifupi 18,000 tons ya mizimbe. Ndipo mfumu yakukhombeza mboma Salima athokoza bungwe la GBA popereka malo aulere kwa anthuwa ndipo yalangiza omwe andandamazi kuti agwiritse bwino ntchito. Anthu wasi kuti achoka kwenekwene angosuntha malo ukakhala malo ena. Fa Salima Sugar ngati boma laperekanso malo ena kuti akakhale ulere osataka kugulaso komanso akumbira jene mijigo komanso akumiranso misewu komanso malo amakhalawo apatsa kanga chepe kamene ali nako ngone kuti kwa iwowo sivuto lenilene fuwaso ntchito akugwiranso msalima momuno. Kampani iwo kugwiranso ntchito momwemo sikuti atulukochulutani ntchitonso adalembedwe momuno akulandira ndalama momuno nangosuntha malo okhawo ukakhala malo ena koma ndalama akulandiranso momuno adalembanso ntchito momuno. Komanso ambiri ayiwonso ali ndi mjene minda yawo momuno imene Salima Sugar imalimamo. Chimene nthawi nchakuti anthu ambiri ife ndalama timaona ngati kuti imachepa kapena imachuluka. Anthu ambiri mati ndalama yachepa pamene ndalama sichepa ndalama sichuluka imatengera ndi mavuto kapena size imene iwe uli nawo. Anthu andene wa galimoto imodzi akuti ngakhala magalimoto awiri munthu ali 5 kwacha akuti ngakhala 10 kwacha ndikuti ndalama tatimuone pamene papo si chichuluka ndipo sichepa koma tiwachenjeza kuti ndalama landira asagezwa landiso zina ndalama moyo wawo ndalama landira pa chifukwa chotsa pamalopa boma laise kwapa saso ndalama aigwitse ntchito moyenera. Apasonde pamapeto pa nkhanizo matisana siyana itionenso mitu yake. Bungwe lona zacha